tu mutta mä siinä on tyttöki soa ti alko on missä se että mä en näe tu kun et minä ysäni mä kaatu se että se ja ei ole to put se se Kanada aprikkuni kiesitti amro krumpia myt se aprikkuni kiesitti stakku amma iso kun minä tiutti tiutti mahtu tuli buingin nenni kungista se se buingin natto kasana sukuneni. Tässä ipas Kanada Uruguay mut unemiga ni kingwa kanga tiara ra mon afin pingas kuli missani da angunga ya vislu 2426 ayo samni ko put te ko swa po sumi ko Colombia mut imma ayo ga ya la put amma imma sinna unemi nari ki fiusu des Kanada arsartu ayo ko ta go kala sabun Mark Andre Machon Mark Kotulik Sylvian Côté, Alexandre Toussel, Derek Touperet, Craig Fischer, Maximilian Watt, Parker Lowe, Landon Suvanto, Gregory Chauvet, Mathieu Roussel, Christian Tours, Justin Larochia, Cédric Touperet, Tim Sartisan, Etienne Mercier, Sungyusa Sorivatu, Alexis Bertrand. Ayo ku Canada itu susu sungguh mat ada ya tahu susu. Amma pinga, go Canada, go. Yes, kerumpi asam tu amma. Aci nuaya betul, dah bersyukur. Ayo ngelak tell me utak nego. Ayo ku aset tos mafiu tu. Julian Villa, Daniel Gonzalez, Jose. At nuipot nomor 3 Jose Antonio, 4 Ramirez Juan. Santiago Muscrera, Cristian Cardona, Juan Hernández, Alejandro Restrepo, Sebastián Restrepo, Santiago Reyes, Sergio Bermejo, Santiago Pitoya, Carlos Álvarez, Cristian Pineda, Thomas Ortiz, Juan Hinao, Sungyu Sazorivato, Fernando González. Tässä kun sinä vaan aikoo isiin nähtäni etuahtut Kolumbia, yhdellä saa, niin sen esimä puhittaa suuri ahtohtut aikoo. Se mitä kasvamme on oppi, kun on pieni maa pitkä tuonne minne. Eli mä nappoin. Ja se on erimä aamu, kun on missä imminnyt tuttua tuossa sopasi, mutta alkoi tuommoja tämä Akin siinä minkään osa. Akin siinä minkään osa. Su Trillo Lopes, amma Sebastian Lensi. Joo, tässä imminnyt tuttua tuossa suun oppi, amma engin sytti minnyt. Tuossa pesikkä, mikä on katsikin jalan. Aina katsikin pajaltit täällä, tsimimikku, nukimikku, amma, äsikin pajan nopuuko. Se on, tämä on, eli mä olen sen näo, ne liikaa tsiattunut, en ole sumikki. Ilaa. Mä olen sinne, tämä on, se kottunut, kun on tsiattunut, en minne käynyt, en minne kuva. Yes, Kanada, minun jää suut, minun on suut. Tuossa. Teknikki går ju att finna. Det är så jag tar ner. Så kamma var tamat kräs landshåll under missusat am. Inu det är när så uppin är det med sorglum när min uppin när det går. Kanada. Kanada,
2020 grumpia myt nyt on sydäm tonne sabut. Justin La Rochelle. Yeah. Columbia, asamik. Ngasat jiput. Sitora kelo aportan. Sebastian Castrepo. Molini tut. Nomor 16, Linton Suvancho. Alexandre Toussaint. Il sortit de Canada.
matan am asing sujiwat Asak. Topet. Kita mesti mencanak. Atau suruh ni topet. Ida, usumik as sungai. Ya. Ima tu. Sekok tu liok pasau neng kita uai sini. Alasan tu istirahat. Awak. Kita makan tu awak cencok ke mikirai. Ida. Dama mama. Yes, in this situation, can I tell you number 24, Justin Laos, yeah? Can I tell you so hard to pass? I thought it's so, but can I tell you so much to train all minutes of the month? Yes, I'll stick. I'm managing to say so, but I need to talk to them, but that's why I need to talk. Kau mahu tak punya? So, ikhlas ni apa tiga? Ya, amtan, berapa nak sih nazar? Suka tampil takkan? Ya, cuma 2 minit sih nak ini nazar. So, am unat nama fia tu, angin sok tari kami ko, isak si mana yang tak tu kami, angin si tari atas sepa, tinggal soya, apa lutut lagi? Amin, angin soya naga. Kami terawih suangin kami, kami. Yai, senok kusua pikir apa? Nama si Craig Fisher. Angin masang tunggu orang sunfin si tak kerap tu kusiu. Mana yes, mana tak terap? Ya, kuda cila ini nak terangan ni. Canada, si sama macam tu. Awat hot. Kudu ada silang semua. Yes. Team time out. Grumpia. Sudah sahut kanok. Kami yang nasut. Pasu atas sengit keluar tu nasi. Mal kau asin nasut. Ida. Kena temui aku. Sudah sahut. Pasu minat nol dapat aku. Yes, this time out to me. This is how you can watch it. Kurum PM team time out of Puku. Sasu Sinitic. For some, I'm going to open the door. As I want to see number more minutes after the beginning of it. Yeah, it's a teacher on it. I'm going to be at the army. The mom on your top of this. It's a teacher on PM. Masih bisa nausumik pasal nausuit fosfat dari kita topsin nausuit katos mesra tanah. Ida. Modal tanah mesra. Tes isu ini waktu itu sangat kelumpian mukisya. Malam saya saksi tuan tanah mewah universiti kami itu titi mitor titu. Kelumpian mewah ini sah tatik nomor 5 Santiago Mosquera itu titi mewah. Tak semua emak, apa tanya ni satu jam mesti. Ila. Pasal dia non sweet. Kukulum piamu nama ni ipasan kelasin unemin mikor tu apa? Enora, mikor yang nak tu mian asak tu pok. Kukulum piamu pingau cakap kelas itu.
Sebastian Restrepo. Ja, uani minit tsiulliit ismaamalillu ulaniaraam triptiar passaartortaram taamaallin minit parnaarutorsuni. Aamaappa. Sommo tilisiqortaqqavat ussitsaraappisaasappu. Santiago Mosquera sorti tane jiulli sorti flow Colombia martoartippa. Mi sortat aborput. Mana khitsinnaan tästä kun naap tänne. Amma siwaf tässä mi. Angitsunu moroa slaqitka mi siwafi nausaaqappa kenata miut. Yes, number 42. Amma assorsornaqanginna mi. Yes, right. Sen oppukka mi hit amma sani isortitsittuni Kanada sisamaartippa Justin Larouche. Kusi qattaarnum minni forsvar ammaramik kenata miut. Minut sekulit ingat sah kena tamu si sama aku belum piam mut ada sah aku. Kau asyik kau masa dah si nak dah tuh. Tamam itu sesuai. Kau usus yuti. Kau minat si yuti ino kan ada si kau ngon tamat lah si nak tuh kata ni. Belum piam mut dunia suara kiat cik ilu cipta nomor empat. Carlos Alvarez isak ten si yuti isak cipta. Kolumbia pinga soa masso masso ja sieto minut sit kan ei ringa ettu inna inga saa sut fa mitti mut si wasma po ego kolumbia me sasuis ta ma sinani qani ui am una chance anni kikame sinani ma sasuis ni so pa ni sekito so saam Hier zu es sieht schon da wie Mama da Du bist mir saqataanik samik Das ist zu robot So das Kolumbien mir immer das System passaartorsuungissa crossingu imakku ingerseppa Amma saamittaqanginnamik Uni pakkimi tanna Amiyati daamikku sannoop kävitsuarnissaan tän apqutaalaartaram saamattaqarmaq taamaapoq frikast namfan das kolumbiar mieux ma unnorm fammertartu aa krusilo Mau jadi sokapat, amalu. Ma. Kostan, kena temui. Mau fikir Kolumbia mit siofin orang tapa. Sila tanding. Kostan, kisim isor isor cicit soyak takku am apa sen masuk idu cicit sun Kolumbia pinga yoga pinga soyak cipa. Ya. Ia tiga. Kena tebut minit cicit empat minit. Estava su. E cast que não dá. Ah, não que tinha medo da Europa. Tá mas um essa sua soca. Ah, Colômbia meu no nome fam, minha no soco sul de Tavira, na Porto Santiago Mosquera. Ya. Nukatta pesetam pakum ta fosfor uminat tumik. Ya, nesetam. Nata sok, ya. Request. Rumpi amat. Ugu kena temui amat tu.
overtrådt på den her andre test. Minut giver hun slik, at dem ud. Og når du siger, de er det simpelthen. Og hvad der er i måde, at bjergen er jo om, ikke? Ja. Og hvad der er i måde, at der er en atat. Og hvor er så søs, at du bliver med. Sige, hvad til noget sin nærme. Kan jeg tage med nogle 24 år, der siger det derne i så tit, at jeg tager selv om, at du slår noget sin nærme, og hvad der er nogle 8, om siger det derne, hvis I det er i så tit, at jeg faktisk, du kan sige, at jeg er pakke med dig. Oi. Hvor bor du? Ja. Det er kryds i min ingo i tunnet. I lov at kunne sige sin nærme, og hvad med sikker. Asan nok. Du nye og etter øjen nok et ting nok til at lave. Hvis du sagde, at der er sin nærme, så er jeg søger med Esra Suez utfølgende. I med det. Esra så mine lærme sikker. Ja. At du har min lærme ut. Ma, kan jeg da mye time time out i lasen her opp? Ja. Hvor du har sett seg et minutt, kring og tid. Du har sett en kokken på. Kan jeg da mye, ma. Kunne du bjerne mye kaffe ut her, mamma kring om jeg er jo gang i lovene. Ja. Det tager op og grumper mig en morgen, og så er jeg kommet ud til Santiago, Moskva. Du har tænkt, at jeg vil kende op, bare jeg har set Santiago. Det er sammen. Ja, du har klart det ud. Hej. Nu kan du op. Månmand er sig op på en nærmere igen. Ja. Amma, så der er nok senere. Du nye skinner, at du har tippet sænger, at der var mæk, så der er nok senere. Denne, når du åter. Jeg så på klare og tok. Eller sige sig med, at det er tok på sig. 6-4. 2-3, nej. Ingen er sødt, jeg er ikke der. 6-4, kan jeg demot? Minut til 20. Jeg så på mæk og tog mig. Fjul som mig. Hvor det er med seng i sæt. Ja. I minut, når det ikke er nogen. Ja, du svarer ikke mig. Du svarer ikke mig. Nu er det så, der er godt kunne huske i sivtid. Jeg så også høre, at der er godt huske. Der er med den rige innom. Du siger sig, og når vi siger, nu er det nye vikker mig. Ikke bare sammen med Kolumbia med Brasilien, men med mig. Det er med sådan en måde, at der er Brasilien med det. Det er sige, at det er noget. Første gear op, så første gear op, så på så røg over. Oj. Det er med det. Du har ting i toppen, så kan du sige, at du har fisk. Ja, du har tok. Ja. Nummer 9. Det er rettet nu, så er det ting at tjene i går. Sebastian Restrebo. I så tid den siger, at i så tid du, Columbia, det er finalt til far. 5-6. Kan jeg da affinde dig akkurat så? Kan jeg da mye ud nummer 24, Tartik? Kan du også sagt til far? Ej, hun er. Det er i så simmer. Nummer 17, ingen nummer 9. 17. Ah, med dog på tidligere. Nummer 5. Ah, den vil jeg ikke næsten, når jeg løber på. Amma, med dog på tidligere. Ja, i min amma, jeg løber på. Du kan godt tage på dem om mig. Ja, Santiago Muscrera. Men i sådan set er det nemlig ikke noget, som er bare penge, så i dag er sin nager op på. Amma, yes. Hvad skal vi tage ud? Jeg har fisk, det er godt dog. Jeg går to. Santiago Muscrera, som er sådan i sådan set sit til det. Vi sådan er lige sit op på, der er med at lave med Canada Team Time Out. Så vi jo sagde, så er det bare sig, der er som er bare sig sin nager. Don't jump with the ball. It's all about small passes. The rest is good. Defense is good. Offense is good. But we need small details. Focus. It's all about focus. So relax. Right? Do your things. Defense.
The guy here likes to shoot. Okay? There's a pivot. Here, Tim, you're there. The pivot is here, and you're all here. Okay? They don't do like pass, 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 and shoot to the wing. They don't do it. They always do one-on-ones, so the defense can face themselves. So if the pivot is around, move the ball on this side. And if the pivot is outside, there's two here, and there's this guy here we need. Okay? Yeah. Come on, boys. Försvarandet är snabb för Mella. Arke soppa sippa. Samma där jag hoppade in i det. Vi känner att det sinne och långt ut med kua. Mikki så har suit där kua i det tinget då. Och det blir passar mycket kukkuna och kan inte ha suit. Men det var massa att det blir suit. Anna soppa. Och det blir passar mycket. Hoppa om det. En nikit. Är unget så sönat sig. Så är så sönat sig. Det är en nikit så har det. Så unge är så mycket den nyuka med om i det att skrinna ut ju det då. Ja. Så. Kan uppa. Så uppa sentia como espera i så tiden det som sa i så tiden kul om vi efter det finns så rart. Alltså li i med Santiago Mascuela. Och inga så något till precis den i så tiden. Ja. Akaya med amona. Mm. Om Santiago Mosquera, il n'a rien à mais il sortit de ma prévue, ça, il sortit de Colombia. Colombia Noir, tu peux, mais j'ai un soir, mais mon man, il faut un homme. Il n'a pas ça. Il faut un autre. Un mec, un autre ami, nous sommes sûrs. Gregory est chaud. Je crois que c'est comme ça que j'ai dit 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 que j'ai Alla. Men menar du det är en
Attention, elle est tout. Martin a reçu 30 morceaux. Sébastien reste. Bon, il sortit de la après ça, il sortit de l'eau. Colombia pour le rare, c'est pas. C'est une cas que je veux, madame. Il est sans rien. Scoui, mais c'est sous la savagote. Ayons, oui, oui, tu rames dans ce. Näitä myytis, kun ei tohtoa tuossa Eurooppa, että olen mennä sen sitä asu. Ai, tämä ei nyt kelua. Toikin nolle lohtuisi. Tämä on sykkä. Ihmin tuli jahkisi, tuli kaikoisi oli. Sotsi tämä jäppässä, ei sotsi tuu, kenetä kuulin lohtuipa. Kapok. Tätä tiu ei sotsi ole jäämy, ei lohtuipa. Kun tietysti Tämä on tietysti maka, ei luotsi soo. Olen mä nietä sitä, kun pitää fiivää sinä Hyvä. Niin, mä olen rauhattu. Siä on suhtaa, mä tullut tässä. Äsingä, että siä on suhtaa, ei se ole niin näin iso. Loppuun sen nattuun, jos sopasi. Ilä. Jää, sattu. Sinä niin pitää sinne, että on miuk, kun on pieni miuk, kenetä miuk. Ingen sätt. Ingen sätt när du är tillsammans på straffi. Det går så uppåt. Ja. Sjutti måste ta med sig att inget sånt går att kunna ta med. Nummer 3 är det med dem. Yes, vi går till det här kisarna. Men missar det inte något. Nummer 3 är det med Etienne Massieu. Vi sätter dem här på Nyt tämä saa fattu. Jätäpä me kohti syytämme. No niin, put. Hyvä. Ammu, kun tuottu, niin siinä on, että syyä mikki. Tämä on mikki, mikki. No ennä kuin tämä mikki. Hyvä, mutta tämä on. Tässä tuottu, tinga sun oppet nekkäm, niin tuottu saa, kun sama pyöriä liivittu. Oui, je vais nous amener à Soriard, sur Sartre, dans mon fjord, dans les Colombiens, en Lyon. Christiane Pignéda, il sortit d'un sud, il sortit de l'eau, Colombien, après il aura tout. Moi, le manim, tu m'y gagne l'eau, pas. Tu crois ça, on peut s'entendre, on va t'en mettre, j'ai dit. Il s'arrache l'eau, mais Colombien, mais quoi, il s'arrache l'eau, je suis moi, ça, on peut s'y gagne l'eau. Elle veut dire, je me travaille, je compte Il nous suit Mingan, et à la gâte, il nous coûte, mais il est très sort.